Udah, kamu bayar 150 aja. Allah sakit di pangan nyong Pak, nyong Itu berapa? Seketewu kiye, seketewu Anjing. mangan Pak. Dek, turun barang turun ke atap. Pak kok ngomong anjing segala Pak. Turunin, Gimana turun, maksudnya turun, Pak? Enggak maksudnya gimana ngomong anjing segala Pak? Ya udah, saya enggak mau musuh. Enggak maksudnya gimana ngomong anjing segala Pak? Saya manusia bukan anjing bukan Pak. Ya, maaf ya. Iya, saya manusia Pak. Dia turun barang ini. Orang di itu kok malah ngomongin anjing. Nah, Mas, usah dibahas-bahas terus Ya gimana nggak bisa dibahas Pak, saya manusia kok. Udah sampai dari tadi terus tak Ya, kasih iya, arah. nggak usah harus anjing segala keluar Pak. Ada lepas gaji sama saya. Mas, kamu dikasih ini ya Allah. Ya Allah gimana Pak? Ini gimana? Masa saya dikatain anjing Pak? Gimana coba Pak? Itu aja kurang ajar namanya preman. Jangan Jadi, Pak, kantor aja. nyari ini ah. Jangan masalah udah turunin di kantor aja Pak. Enggak bisa. Sini aja. Kantor nanti enggak gampang dah. Sini aja kamu. Katanya motor tadi aja mau tanggung jawab kok Pak. Masa barang begini nggak tanggung jawab? Motormu kalau hilang tak ganti Mas, tapi kalau barangnya enggak diganti. Motornya enggak ganti. Motornya ganti. Kita di depan tempat saja. Nanti kita yang sangat bahaya yang terhilang nanti kita yang benar-benar. Aduh parah ya. Mas, cepet Mas. Masa manusia dikatain anjing gimana ceritanya? Saya video Pak. Udah jatuhin aja Pak, nggak apa-apa. Ntar ngambilnya di mana Pak? Ini dengan Bapak siapa? Ya, oke. Bapak Mas siapa? Sudi. Mas Sudi Tidak ya? ada Iya. Enggak, saya masalah ini yang bahas anjing tadi Pak. Masa orang dikatain anjing? Polisi gimana itu? Saya capek ngaji-ngaji diri saya sendiri. Iya, masa iya anjing harus keluar juga Pak? Gimana? Saya ngaji-ngaji capek saya sendiri. Saya capek Mas. Capeknya capek gimana Pak? Minta pengertiannya aja saya bawa barang. Bagaimana saya mengerti sampean? Pajak berapa hari doang mati Ya urusan Pak. sampean nanti Kecuali di kantor STNK Pak, nggak ada. Hah? STNK SIM ada Ya urusan tapi sampean kok. Mang motor saya mau macam-macam motor sampean saya. enggak maksudnya SIM kan ada, kenapa yang di Iya, nanti kamu lihat aja di kantor. Motor kan buat Itu kerja. sama aja STNK kamu itu pajak juga udah mati. Ya kan masih ada SIM Pak, ada SIM nih, Ya SIM udah saya nanti di kantor kasih. aja. Jangan di kantor saya. Bukan masalah itu Pak, motor ini Pak. Ya, nanti kamu dengan kepada saya. Orang SIM saya komplit kok. Masa SIM yang nggak ditarik? SIM nggak apa-apa ditarik, motor jangan, buat kerja. Buat saya nyari makan Saya gimana? melaksanakan dengan prosedur yang ada Mas. Lah iya, Ya. masa motor yang dibawa gimana? Nanti bisa Pak. Pak, tolong Pak lah. Ya, ntar. Ya, masa orang dikatain anjing segala apa gimana?